Mari kon tobat, bunuh diri awakmu Tuhan. Harus membunuh dirinya sendiri. Main dadi mati Kanjeng Nabi niku wis alhamdulillah dia dadi mati Kanjeng Nabi. Nerusaken. Kula baleni sampai air. Nggih, sampai air. Ngeten kula baleni titik bahwa wudu itu juga penggugur dosa. Enak. Wudu niku penggugur dosa. Bahwa umat Kanjeng Nabi disuwayang pol kali Gusti Allah. Dadi umat Musa, waduh soro jenengan. Dadi umat Nabi Musa niku soro. Al-Baqarah 54 insyaallah. Itu tengah-tengah sebelah kanan ini tengah-tengah ngeten. Wa id qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dzalamtum anfusakum bittikhadikumul ijla fatubu ila bariikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum 'inda bariikum fataba 'alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Nah dhewe astagfirullahaladzim diampuni, wudu diampuni gitu. Wis Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dadi umat Kanjeng Nabi ini paling enak wae wis. Pokoke sing istighfar sapa sing maca la ilaha illallah itu dosanya diampuni. Salat dhewe dosanya diampuni dengan salat. Wudu dengan wudu yang baik diampuni. Men dadi umat Kanjeng Nabi niku wis alhamdulillah dadi umat Kanjeng Nabi. Kula titik baleni tentang banyu bahwa winginane kula sebut bahwa alma atau air itu alma'u qalilun wa katsirun. Banyu itu banyu titik, kolil atau kasir, banyu akeh. Al-qalilu banyu sing titik itu maduna al-kullatain, kurang tekan rong kulah, kurang dari 216 liter. Wal kathiru kullatani faksaru, lan banyu sing akeh, banyu kasir itu 2 kulah atau lebih dari 2 kulah. Maka alkolil banyu titik niku yatanajjasu biwuku najasati fihi wa illam yataghayyara. Jadi banyu sing kurang 2 kulah itu tadi nek keceblokan najis jadi najis meskipun tidak berubah baik itu rasa, bau atau warna. Jadi lek banyu wonten banyu nggih kurang dari 216 liter niku wau lek keceblokan najis iku telek cecek kah opo-opo kah itu tetap dia jadi air yang najis tidak bisa dipakai wudu meskipun tidak berubah. Tapi nek almaul katsir banyu sing katsir banyu akeh lebih dari 216 itu tadi 216 liter la yatanajjasu ora najis meskipun keceblokan najis selama illa idza taghayyara ta'muhu aw lanuhu aw rihuhu, selama tidak berubah bau, rasa dan warnanya. Jadi banyu itu lebih dari 216 liter, lebih dari 2 kulah atau 2 kulah, keceblokan telek cecek asal tidak berubah warna, tidak berubah ambune, tidak berubah rasanya, maka tetap bisa dipakai wudu kecuali dia berubah. Misalnya keceblokan telek kucing akhirnya bau gitu. Nah, itu atau keceblokan bangkai tikus atau apa. Meskipun lebih dari 216 liter, lebih dari 2 kulah, nek dia berubah salah satu dari warna, rasa atau baunya, maka tidak bisa dipakai wudu. Paham nggih? Lek sing banyu titik wau masih gak berubah tetap nggak bisa. Lek sing banyu wakeh tadi pokok gak berubah bisa tetap kayak wudu. Itu dalam keadaan normal. Nek keadaan normal misalnya kok ganok banyu maneh ya boleh. Nanti ada pembahasan. Nek ganok banyu malih. Ganok banyu malih boleh. Biasa itu ada di desa-desa itu koyo belumbangan. Lebih dari 2 kulah, tapi dia berubah warna karena lumut, karena lumpur, ndut. Jadi sesuatu yang tidak bisa dihindari karena
kejatuhan daun atau lumut atau endut wau, maka tetap sah dipakai wudu. Tetap sah dipakai wudu. Nanti pembahasan tentang apa najis itu akan banyak nanti, tapi nanti. Yang penting air clear ya. Clear. Itu wudu. Sekarang menginjak berarti toharo itu wonten wudu, wonten mandi. Faslun mujibatul ghusli. Jadi apa yang menyebabkan harus mandi? Mandi besar maksudnya, mandi panyucen, mandi besar. Ingkang pertama, ngeten guys, kula ilangkan bahwa fikih itu kudu detail. Jadi dalam fikih tidak ada pornografi, tapi detail. Detail sekali lagi nggih, detail. Nek gak detail kan wong bingung. Mulai bingung takon nang sapa gitu. Jadi fikih itu bloko suto memang. Jadi sepakat nggih bahwa dalam fikih itu tidak ada yang dinamakan porno atau macam-macam. Tapi memang nggih hukum main fungsi ngaji nggih. Yang pertama, yang menyebabkan mandi besar itu ilajul khasyafati fil farji. Ilajul khasyafati, melbune khasyafah. Masuknya khasyafah. Eling nggih niki hati-hati nggih. Masuknya khasyafah terhadap kepada farji. Khasyafah itu kepala penis. Nggih nggih. Jadi khasyafah itu kepala penis masuk ke dalam farji. Jadi ini gak perlu nggih. Begitu jangan misalnya berhubungan dengan suami atau istri. Misalnya Mas Bayan lah. Nek sing sepuh-sepuh enak, alhamdulillah wis aman wis. Kepala penis itu ndase lele umang itu sudah masuk, selesai atau tidak maka sudah menyebabkan mandi. Jadi misalnya masih iki berhubungan dengan istri, belum selesai, belum sampai mengeluarkan mani, ono tamu dok kan berarti ya kudu mari toh. Nah, buka no tamu, itu sudah menyebabkan mandi loh, gitu. Sudah wajib menyebabkan mandi. Jadi kudu, wah aku mah gak mari kok, bukan. Dalam fikih pokoknya ndak setole iku mang mlebu, selesai tidak selesai. Pokoknya kepala itu sudah menyentuh, masuk, bukan menyentuh, masuk. Maka menyebabkan mandi. Nggih, menyebabkan mandi. Jadi gak ono alasan, mang gurung mari kok. Bagaimana caranya? Lah ini nggih fikih. Misalnya tamu ini wis mulai kok katen terus nomane, lebih baik wudu. Jadi kadang mungkin tidak perlu mandi ya, wudu meneruskan lagi. Tapi kalau selesai mau sholat, kita tetap mandi. Paham nggih? Clear nggih? Wa khurujul mani wal haid. Dados keluar mani, keluar sperma. Haid wan nifas, wong nifas, wal wiladatul wal maut. Wong lahirno, wong mati. Mengeluarkan mani, kalau di Safina itu cuma diterangkan mengeluarkan mani. Tapi ada nanti di fikih kitab yang menjelaskan itu, ngeten. Ono wong itu tidak bisa mengontrol. Jadi memang dalam tanda kutip tidak normal. Ono wong ngangkat berat dia keluar mani. Bukan nafsu lho, bukan apa ndelok wong itu apa mboten, ndak. Tapi dia mengangkat berat terus tanpa faktor apapun tiba-tiba keluar mani lah, itu wonten fikih tidak harus selalu mandi, tapi keluar mani yang disertai syahwat, nah itu yang diharuskan mandi. Tapi nek penyakit misalnya ada memang di medis itu, berarti wong angkat berat itu dia keluar mani, atau ono kondisi sedih nemen gembira nemen guyu-guyu, maka yo tidak menyebabkan mandi. Tapi lek iso mandi ya mandi. Bayangno lek wong tidak normal nggih, misale mlaku wae deh, dia keluar mani. Berarti misalnya dalam ngenteni beduk misalnya dia kok ping 10 ngetono mani, berarti kan gak normal maksudnya. Dia tidak harus mandi 10 kali.
selama keluar maninya tidak syahwat atau dalam kondisi yang tidak normal. Haid mungkin kayak ngoten. Haid normale haid gitu. Haid normale haid. Tapi nanti haid lebih dari hitungan, ada ulama yang berpendapat lebih dari 7 hari, ada ulama yang berpendapat lebih dari 12 hari, maka termasuk istihadah. Maka dia boleh tetap sholat. Nifas niku pendarahan setelah melahirkan. Umumnya berapa? 40 hari ya, 40 hari. Kalau lebih dari 40 hari, maka termasuk istihadah. Boleh tetap sholat. Wong nglairno, berarti wong nglairno ya butuh setelahnya mandi besar. Makanya mandi nglairno pokok wis sehat, maka suaminya atau orang tuanya cepat bantu untuk mandi besar. Meskipun dia nifas, tapi pokoknya mari nglairno dia harus mandi besar. Wal maut, wong mati. Nah, dhewe kan sik durung gitu, sik durung sing maut iki mang. Dadi dhewe berhati-hati sebelum yang al maut. Berarti kita tadi berhubungan ilajul khasyafah ilal farji atau khurujul mani, mengeluarkan mani, haid, nifas, melahirkan, maka kita hati-hati di situ. Karena kalau mati ade gak adus dewi, diadusi, kecuali beberapa aulia memang. Salah satu contoh misalnya kayak Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali itu badhe kapundhut itu adus mandi besar dulu, terus adike atau muridnya itu dikon tuku kafan, wis kafan ono aku, jadi wis siap, baru wis dikafani baru wis ya tak tinggal. Ngoten. Dhewe wis gak wis pokoke sing normal-normal gitu. Tapi ngeten. Wonten nggih salah satu resep almarhum ibu kula itu lek sholawatan sedina 21.000 kali. Kula mboten. Soalnya sibuk sinau, sibuk ngajar. Waktu badhe kapundhut niku salat Isya, habis salat Isya itu dicepakno kabeh anduk, terus kafan. Keluarga kami kebetulan terbiasa memang punya kafan sebelum meninggal. Jadi kalau ibu kula niku peralatan mandi, jarik, kafan, anduk dan lain-lain itu dicepakno di kerdus itu. Setelah sholat ya, sik rukuan, kemudian mapan terus bablas. Dan jangan pin ngoten nggih, 21.000 sedina. 21.000. Pun nggih mandi beres. Wonten sing tanglaken sik mandi ngeten nggih. Terutama ini yang banyak terjadi kesalahan. Mandi besar itu usahakan jangan pakai sampo dulu. Kecuali jenengan bisa memastikan bahwa sampo itu wis bener-bener bersih dan tidak merubah air. Tidak merubah air. Misalnya mriki wonten sampo. Lek digebyur banyu kan airnya menjadi wangi, gitu. Tahoyur. Nah itu jangan. Wes mandi pokoknya mari bersih-bersih tanpa sabun. 3 kali. Bior. Niat mandi besar, bior 3 kali. Baru jangan mau pakai sampo boleh, pakai sabun boleh. Tapi nanti kalau mau sholat ya wudhu lagi, gitu. Wudhu lagi. Paham ya? Tanpa sampo dulu. Kecuali bisa memastikan bahwa sampo yang jangan pakai wis benar-benar terbilas dengan bersih, tidak meninggalkan wangi kalau terkena air. Terus airnya juga tidak berubah, artinya gano sampo-sampo busa. Nek jenengan bisa memastikan itu boleh. Tapi untuk amani mending tunaikan dulu mandi besarnya. Bior. Gitu. Baru nanti pakai sampo, pakai sabun. Nah ini kadang-kadang lha kene kula mboten kula yakin percaya mboten. Teng kota-kota biasa. Nek wong modern kan jarang ngaji ya. Lah ibu-ibu, bapak-bapak nu kan biyen wis tau nggih. Niki ngaji ngilingno gitu, ngilingno maneh. Jenenge pirang tahun lali. Ada yang ditanyakan? Mandi? Air? Cul nggih?
Paham temenan lho iki kuduan iki. Babe niki digawa dhewe panyucen. Maksudnya iku panyucen. Kan nek mandine gak bener berarti nanti sholatnya ya gak bener, salah. Padha karo wudu, lek wudu salah nanti sholatnya tidak sah. Surutul wudu, syarat-syarat wudu. Islam mesti mawon, Islam ya mesti. Wudu ikuti Islam. Wa tamyiz, artinya arek wis tamyiz. Tamyiz itu sudah bisa berpikir. Wa naqwanil haid, wis suci dari haid. Wa nifas, lan juga suci tekan nifas. Wa amma yamna'u wusulal ma' ilal basyari, lan ora onone barang kang nyegah sampai alma banyu ilal basyari terhadap kulit. Jadi wonten sesuatu yang menghalangi air pada kulit. Misal kok dikene no pensoplas itu plastik, maka harus dilepas. Kecuali kalau dilepas menyebabkan bahaya terhadap luka itu, maka boleh tetap dipakai. Kok ono misalnya gak aruh dewi mari opo kenaan pulut karet, pulut kayak mulut manuk, nah, itu kan tidak sampai air ke kulit, maka kudu dibersih semampunya. Maknai ono wong tekan sawah, ono wong tukang gitu mari ngecat dan lain-lain, pokok sudah berusaha dibersihkan, kok masih ada yang menempel, wis dikerok iki sik nempel, maka boleh. Wis dikerok kok sik nempel, ada sisa, maka boleh. Sama orang ke sawah kadang-kadang kan sing apa, kalau buyut-buyut saya itu dulu di Kediri, kakek saya itu nang sawah sikile pecah-pecah gitu, itu kadang masih ketok ireng otor, boleh selama kan wis berusaha dibasuh, berusaha diriciki, maka sah. Maka ibu-ibu lek mari tekan mantenan, bersihkan dulu make up. Make up. Yang sekiranya make up itu anti air, kan wonten sekarang itu nggih. Make upnya anti air. Lipstick yang anti air nggih wonten. Aneh-aneh gitu nggih. Lipstick anti air, mosok awake dhewe ku udanan terus gitu kan mboten. Tapi ya gak apa-apa. Harus dibersihkan dulu baru wudu. Harus dibersihkan dulu make up. Alis gitu. Terus apa sing plungker-plungker ngeten iki? Lho kula ya gak eruhe ngaji niku. Wah, ngaji bener. Eyeshadow, ya eyeshadow. Apa? Ya. Alis buatan gitu. Harus bersih dulu. Nah, pokoknya tidak ada sesuatu pun yang menghalangi sampainya air ke kulit, baik itu wajah atau ke badan-badan anggota tubuh yang dibasuh. Yang dibasuh. Tato dos pundi? Tato boleh tetap, karena ulama berpendapat itu sisa dari warna. Padha karo pacar. Jadi pacarnya tapi pitek gak boleh, pitek harus dibersihkan. Karena ono dohire cat. Jadi sing lek ngene mungkin kan kalau di beberapa belahan dunia yang lain gitu kula kathah jamaah-jamaah sing patoi sawah, anting-antingan, bekas anting, sah. Boleh. Boleh. Malah dek ngilangi misalnya disetrika malah nggak boleh. Kalian Gusti Allah mboten angsal. Menyiksa diri sendiri nggak boleh. Tadi sing wis kadung tatuan nggak apa-apa. Nek Gusti Allah astagfirullahaladzim wis diampuni gitu. Gak kaya kaum Musa sing wau kula sebut. Tapi sing dereng tatuan sakniki, dereng tatuan ya aja wis wong gak apa-apa tak tatuan ya jangan gitu. Jangan. Tapi sing wis kadung boleh. Kecuali kayak kereng-kerengan misalnya, waduh, bayan niku kudu wibawa, akhirnya jagal, waduh ditato jagal. Tiba-tiba kelaminnya dibuka dawa, jagalah kebersihan desa. Ada, iki, kata mek kene tok ketara jagal kene desa, Pak RW gitu, jagal desa. Tiba-tiba dibuka kelaminnya jagalah kebersihan desa. Tapi ya ojo lah, sing wis kadung gak apa-apa, sing durung ojo. Wa la yakuna 'alal udwi ma yughayyirul ma wa la yakuna 'alal udwi lan
ora ana ing atase anggota badan mayughayyirul ma sing ngubah. Lah ini sing ngubah air. Maknanya tadi nek sik ndek kene ana sabun maka sabune harus dihilangi. Nek banyu kena digawe wudu kayak mandi tadi, berarti kan. Nek sik ana sampo ndek kene bekas sampo atau bekas sabun, ini harus hilang dulu. Sak isoe. Berarti nek kene kena ketemplean telek cecek misalnya. Aininya ketoke wujude telek cecek iku kudu dihilangi dhisik. Baru nanti wudu. Gitu dibersihkan dulu baru wudu. Tata cara mandi dan wudu itu kita kosok-kosok dulu tanpa sabun, dikosok-kosok dulu. Seluruh tubuh dikosok-kosok dulu tanpa sabun. Maksudnya menghilangkan contoh misalnya, balik ke nun sewu, tidak pornografi. Misalnya ada bekas sperma sian, maka itu kan harus dibersihkan dulu dengan air. Nah kemudian baru mandi. Ya, harus dibersihkan dulu. Harus dibersihkan dulu. Nanti sama, niki kula mencolot titik nggih, kula mencolot titik. Cara menghilangkan najis itu ainiyahnya, wujudnya kudu hilang dhisik. Misale koyok kenean teleke kucing misalnya, atau ekstrim lah teleke asu. Maka harus dihilangkan dulu. Misalnya kok kena karpet ini, maka dihilangkan dulu sih. Baru dibasuh 7 kali, salah satunya tanah. Duduk misalnya iki ono telek, terus dibior ini termasuk hitungan 1 tidak loh nggih. Awas nggih. Jadi misalnya iki ono nun sewu nggih, cek jelas. Ini kenean telek asu. Kan harus dibasuh 7 kali, salah satunya tanah. Maka kotoran anjing ini harus dihilangkan dulu. Dihilangkan dulu, terus dibersihkan pakai air sampai tidak menyisakan bau dan lain-lain, kemudian digebior 6 kali, 7 kalinya tanah. Ye, harus hilang dulu ainiyahnya, wujudnya kudu hilang dhisik. Makanya nek saged. Nah ini alhamdulillah di beberapa masjid itu kemarin saya suruh bongkar karena dilem. Susah toh. Kalau dilem misalnya kena najis, misalnya ada anak kecil pipis gitu, maka ainihnya kan harus hilang, ambune dan kan harus digebior banyu dhisik. Nah untuk gebior banyu ya lek sing pinggir kono, lek sing tengah gitu. Nah makanya mending gak usah, lek mau dilem pojok-pojokane ae, pojok-pojokane tok cek gampang, atau double tip gitu loh ya, double tip. Soalnya harus bersih dulu sampai gak mampu, baru itu namanya suci. Wal ilmu bi fardiyatihi wa la ya'taqida fardhon min furudihi sunnatan. Maksudnya ngenten ero bahwa sing wajib itu bukan sunnah. Sing wajib bukan sunnah. Kan sing wajib wajah, tangan, bagian kepala, kaki. Lek kepala atau wajah atau tangan dianggap sunnah maka tidak sah. Jadi luwe api. Kuping kan sunnah. Luwe api kita menganggap kabeh wajib, kuping ya termasuk wajib, itu luwe api. Timbangi menganggap wajah iki tangan sunnah gitu. Basuhan 2-3 kali itu sunnah. Nggih, tapi yang wajib 1 kali. Wal ma'ud tahuru, banyune suci dan mensucikan. Wa dukhulil waqti, lan ceblok waktune salat. Wal muwalah, muwalah ini ngenten lho, tidak terjeda, itu namanya muwalah. Misalnya niat nggih, nawa itu pas wajah, langsung tangan, langsung kepala, telinga, kaki, itu muwalah. Jadi gak iso misalnya burina misalnya nggih, wudu wis wajah sret, ono koncone teko iki wudu, mang arisan ya apa manganu, baru tangan, ndak boleh. Muwalah iku langsung nggih, langsung muwalah harus berurutan. Jelas? Faslun nawaqidul wudu, apa-apa sing ngerusak wudu atau membatalkan wudu, arba'atu asya,
ana papat. Al awwalu sing pertama khariju minal ahadis sabilain min kubulin au duburin. Khariju metune sesuatu min ahadis sabilain dari salah satu dua jalan. Apa dua jalan? Minal kubulin au duburin. Kubul itu depan, dubur itu belakang. Paham ya? Kubul depan, alat kelamin, dubur belakang. Roihun baik itu angin, au ghairuhu utawa selaine. Berarti yo ngentut yo BAB gitu, pipis. Illa al-mani, kecuali mani, karena mani tidak menggugurkan wudhu tapi menyebabkan wajib mandi. Menyebabkan wajib mandi. Athani ingkang kaping kalih zawalul akli ilange akal. Binaumin krono turu au ghairihi atau yang lain. Tadi misalnya pingsan gitu, pingsan, pingsane kecelakaan, apa, pokok pingsan utawa turu maka wuduhe batal. Mabuk gitu, wong mabuk narkoba maksudnya. Illa nauma qaidin mungkinin maka adahu minal ard, kecuali turune wong sing lungguh pokoknya nemplek. Tapi ada ulama yang berpendapat juga ini. Kenapa orang berpendapat, ulama ini berpendapat lungguh turu mbek lungguh? Karena lek lungguh mbek turu iku rawan gak ngentut. Dari sapa padha ae nggih. Lah dadi mending masuk keturun as wong banyu nggih murah gitu. Madzhab Syafi'i kan banyu murah. Alhamdulillah di Indonesia banyu murah. Jadi kita keturun ini wudu ae lah. Kita nggak tahu gitu. Mangku keturun iku ngentut tapi ya gak ero. Dadi mending masuk keturun cekluk-cekluk ambek lungguh ya wudu ae lah. Wong wudu nggih apik gitu. Benjing niku awake dhewe niku iku sing dibagi loro teng akhirat. Sing ketok ana kelap-kelipe cahaya bekas wudu, bekas salat langsung. Jadi para ulama itu sempat ngitung, mangke itu hari hisab cuma 3 jam. Cepet karena ketok sing kelip-kelip, oh kita wudu tahu salat langsung kanan. Langsung kanan. Sing gak ketok cahaya langsung kiwa. Kiwa iki wis alamate neraka lah gitu, alamate neraka. Sing tengen alamate surga. Lah tapi sing masalah itu nanti nek wudu kita sing kelip-kelip nemen. Lah kelip-kelip nemen iki iso dianggap iki ketularan koncone no mboten lah. Maka wonten kesunahan menurut Kanjeng Nabi sempurnano wudumu. Nek wudu itu misale ila mirfaqo ini sampai siku. Lebih ono lah sampai sameten lah. Maksudnya jika kelip-kelip besok cahaya ya. Sepisan tok wajah wajib sunai 3 kali. Maknanya yo cik dadi cahaya. Nek kelap-kelipe ketok kendip-kendip nemen, iki lho ngene iki cerita temenan iki. Malaikat iki ya iso bingung. Sing jelas ana cahaya kanan. Sing gak ana cahaya ngiri. Lah sing kendip-kendip iso dianggap ngiri. Oh, iki ketularan paling mean, dianggap ngiri saged. Lah makane sunahe wudu sampai siku lebih ono lah. Sampai mata kaki, untuk kaki lebih ono lah sampai betis. Ada boleh aman ae gitu. Boleh aman ae. Wis digawe gampang kok mosok, boleh aman ae lah. Kanan sing percaya, sing gak ngiri, jelas wis salamate. Tapi sing kanan yo sik nggen ana siratal mustaqim. Nantilah bahasan siratal mustaqim. Nggih, sing penting kanan dhisik gitu. Sing kanan kan jelas alamate nggih. Jelas. Dukungku jelas kecemplung maneh. Mboten lah insyaallah umat Kanjeng Nabi selamat kabeh insyaallah. Zawalul akli sampun asalisu ingkang kaping 3 iltiqa ubasyarata rajulin wa amratin kabiro ini ajnabiya ini min ghairi khailin iltiqa'u ketemune apa ketemu basyarata kulit rajul wong lanang wa amratin lan wong wedok kabiro ini sing loro-loro niku wis wong gedhe wong dewasa wong baligh gitu wis baligh anggap baligh
ajnabiyah ini lan wong liya. Maknane wong liya berarti bukan mahram. Lah, dalam mazhab Syafi'i sak bojoan dianggap ajnabi, bukan mahram. Dadi nek sak bojoan iki misale pake ambek ibu bersentuhan kulit itu wudunya batal. Laho tidak syahwat menurut mazhab Syafi'i. Nek menurut mazhab Maliki mboten. Nggih, menurut mazhab Maliki mboten. Tapi kita sekarang yang ini kudu disiplin, kita pakai mazhab Syafi'i. Jadi lek jenengan kate salat kok ngutik bojo, gitu, maka wudu lagi. Kecuali nanti lah niki lho. Perbedaan mazhab itu rahmat. Jadi sekali lagi kita belajar mazhab Syafi'i, fikih-fikih Syafi'i itu bukan berarti mazhab yang lain salah. Mboten salah dhewe. Karena Mbah Hasyim Asy'ari pun mazhab yang lain adalah benar. Dia kudu disiplin. Nanti mazhab yang lain tetap berguna. Jenengan muga-muga saged umroh atau haji kabeh. Mangke di sana jenengan gak mungkin kate bolak-balik wudu. Gak gandeng bojo gak mungkin. Bayang no tawaf dengan jutaan orang pasti kudu digandeng nek enggak hilang. Lah kita gak perlu wudu lagi. Kita intikal mazhab nanti mazhabnya Maliki. Di sana gak batal nyentuh istri. Makanya perbedaan mazhab itu rahmat gitu. Jadi kita belajar mazhab Syafi'i ini bukan berarti kita disiplin harusnya, tapi bukan berarti menyalahkan mazhab yang lain, ya. Bukan berarti menyalahkan mazhab yang lain. Wong Imam Syafi'i ini murid Imam Malik. Imam Malik duwe murid Imam Syafi'i, Imam Syafi'i duwe murid ya Imam Hambali. Lah awake dhewe ben malam Jumat lek pas tahlilan kirim donga nang ngene murid-muridnya Imam Hambali. Sinten? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir niku Hambaliyah. Betapa indahnya ternyata Islam nggih. Khususon Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Padahal Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Hambaliyah. Berarti adewe misale engko di kampung maupun di Indonesia itu ketemu kelompok Hambaliyah atau Malikiyah biasa, padha bendere. Gitu. Tapi sing kita wis kadung sinau Syafi'i itu disiplin. Gak iso jangan mek krungu tok, wis aku tak Malikiyah tapi gak ono gurune ndak boleh. Gurune Google misalnya ndak boleh. Harus benar-benar lek nyen mazhab Malikiyah nyen harus ada gurunya yang masyhur. Misalnya kok wonten Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, jenengan wah kula tak melok jenengan Hambaliyah belajar boleh. Nggih. Tapi kita disiplin dulu. Mangke wonten penjelasan detail bahwa mangke pelan-pelan nggih, pelan-pelan. Jadi kita yang dasar dulu. Nanti misalnya bapak ini terhadap anak tiri atau ibu terhadap anak tiri ini tidak batal. Tidak batal. Tapi antar saudara tiri batal. Antar saudara tiri batal. Misalnya kula nggawa anak, terus nyonya kula nggawa anak, misalnya lah anak kula kali anak gawan niki batal. Ndak batal cucu. Cucu nasab nggih, cucu kandung. Cucu kandung. Anak apek batal. Anak apek batal. Kemertua tidak batal. Tapi niku wau nggih, ne'e min ghairi hailin, tanpa penutup. Nek misale kok kain ketemu kain ngeten senggolan ambek bojoe ana kaine mboten napa-napa. Kulit antar kulit langsung ngeten. Tidak boleh. Mas suku buli adami au khalqati duburihi bibatinir rohati au butuni as-sabi'. Sing batalno nggih. Masu kubuli, ngutik kubul. Jelas nggih, kubul ngarep nggih. Kubule sapa adami menungso. Au khalqati duburi atau nyekel dubur bibutunir rohati au butuni asobe. Artine dhewe lek nyekel iku mang nganggo butun. Butun niku sing ketok putih niki butun. Nah iki gak. Berarti sing
najis apa sing membatalkan wudu itu lek nyekel ambek epek-epek. Pokok sing ngarep iki lho. Nek ini enggak. Tapi ya apik kok ribet temen. Mosok sapa misale Mas iku kukur-kukur ngene ya, Mas yo enggak iki. Ya wudu ae langsung banyu gampang. Gitu. Tapi secara fikih yang membatalkan butun. Lek duwe wudu si an kok salah kebelet isak, eman kok gatel ya njaluk kukurno kancane gak apa-apa. Lek gelem kancane, tapi padha lanange lho ya. Gelem ya. Misale bayan gatel, kukurno gelem. Lah fikih itu ya perlu guyu memang. Waduh, fikih niku antep nek ambek guyu stres kan. Secara fikih butun. Sing putih niki lho butun. Nah ini gak. Tapi ya piye wudu lah, piye banyu gampang gitu. Kecuali sak wuduan bayar 1.000 lah karuan wis ngukur mbek iki ae. Gak batal. Gak usah wudu maneh. Nah, tapi wong banyu murah wae. Kecuali wudu 1.000 baru wis. Tapi secara fikih yang membatalkan ini nggih. Pun wonten takok. Jo susuwe ngaji fikih. Dalem? Misalnya jangan habis wudu tidak punya hadas dan juga tidak terkena najis, tidak rusak wudunya. Misalnya mandi terus wudu, sholat duhur. Ya mari sholat duhur terus katene nang mantenan. Pakai make upan, pakai bulu mata dan lain-lain. Terus asar kok gak batal wudunya, maka boleh jangan masuk sholat pakai bulu mata. Tanam. Kok gak bersyukur nang Gusti Allah, aja lah. Janganlah. Ulama sepakat memang hampir keseluruhan sebagian besar ulama itu memang jangan. Kecuali misalnya jangan perawatan ada di alam gitu, tidak merusak, tidak merubah apapun. Misalnya gawe masker, bengkoang gitu, pokoknya coba bapak-bapak loh nggih. Oh, so bapak-bapak katanya nggih tanam bulu mata bareng. Wedok gak oleh momene bapak-bapak. Tapi bapak boleh pakai masker, wong Dayak itu takut panas, kebakar matahari, dia pakai masker. Suku Dayak boleh. Bapak merawat diri boleh. Ana tofatu minal iman gitu, kebersihan sebagian dari iman. Jenengan nuntut bojo bersih, ayu, yo jenengan yo sing sadar diri. Aku yo cik ganteng akhirnya enggak niku kan relatif gitu. Ya sono ono sing takdire wis ngono iku. Gitu. Tapi lek kita bersih loh gitu, momene wudu, kan bercahaya, ya ganteng. Gitu. Wis takdir ngono wis ya ono sing kaya Raffi Ahmad, ya ono sing kaya Boneng gitu. Mas iku takdir. Takdir wis nggih, trimo ae. Tapi dengan menjaga kebersihan pasti wong ganteng kabeh. Wong nggih ayu kabeh gitu. Kabeh. Jelas nggih? Usahakan gak usah aneh-aneh. Ayu tetep wong wedok iku ayu, wong lanang ganteng. Makane mboten angsal wong lanang ayu, wong wedok ganteng. Sakniki akhir zaman tapi akeh wong lanang ayu, wong wedok ganteng. Artine wong wedok kaya wong lanang secara fitrah. Secara fitrah itu bukan berarti misalnya Burna apa itu membantu suami bekerja misalnya boleh. Sehingga Allah itu dadi lanang artinya memimpin. Wong lanang ya ngono, ya gak oleh sembudik sembarang lanang kudu tegas. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Pun pasang bulu mata lho nggih, benjing. Ojo gawe lipstik yo lek salat, Bapak. Nek wedok gak apa-apa. Buktine misalnya kok katene salat Idul Fitri macak sing ayu ngadep Gusti Allah boleh selama tidak membatalkan. Cuma kan kita tidak tahu, makanya pilih kosmetik yang ono tulisannya. Kudu pinter jenengan. Engko tibake ngene mengandung 1 minyak babi. Waduh. Nah, ini. Wong saiki zaman modern diwaca ae lek gak iso misalnya bahasa Inggris Google ae gitu. Iki artine apa? Pun ada lagi? Terakhir. Manin taqadha wudu'uhu wong sing rusak wuduke
harum alaihi moko diharamkan ning ngatasé wong sing wudu iku arba'atu asya papat perkara. Sing siji salat, pasti nggih. Wong batal wudu gak oleh salat. Wa tawaf ora oleh tawaf. Wa masul mushaf ora oleh nyentuh utawa nggawa mushaf Quran kitabe. Wa hamluhu nyangking ya gak oleh. Wa yakhrumu alal junubi. Oh sik ngeten, wong sing batal wudu mah gak oleh salat, gak oleh nyekel, gak oleh tawaf, gak oleh ngutik Quran, mushaf Quran, gak oleh nggawa. Gak oleh nggawa. Membaca lek nyekel ya gak oleh, tapi nek apal jangan apalan boleh. Wong ilang wuduke tetep oleh zikir, misalnya wirid meneng-meneng subhanallah alhamdulillah boleh. Nggih, sing gak oleh nyekel, nggih, nyekel ambek maca. Lek maca ngene jenengan hafal misalnya meneng-meneng misalnya wa idza adna musa arba'ina lailatan summa taqatum li jalam ibadi wa antum zalimun. Wah iku oleh apal soalnya. Wa idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun misalnya menghafal boleh. Boleh, selama tidak pegang. HP ya apa? HP bukan mushaf. Nanti ulama berbuat HP gue lek dipocong ini, boleh. Boleh, nggih. Baca tafsir boleh. Tafsir Quran bukan mushaf Quran. Tadi misalnya jangan baca tafsir pas ilang kate wudu boleh. Cuma duwe adab ya apike pas wudu lah wong wudu mek sedilu ae lho gitu. Wudu mek sedilu. Boleh. Yang jenengan pegang bukan mushaf. Gitu. Biasanya ono buku tahlil, ono yasine. Kecuali jenengan bawa Quran, maca yasin di dalam pegang Quran itu. Tapi ya iku mang, wong atase wudu mek kecuali isin wis kadung wudu tekan omah wae ngumpul ngentut katene wudu sungkan nang tuan rumah ya. Nah, padahal wong Islam iki lha apa sungkan gitu. Ora ono sungkan di Islam itu. Malah dhewe yo isin iki sing tak waca iki tetep kalame Gusti Allah mosok awake dhewe gak duwe wudu gitu. Nah dhewe gak disungkan nang Gusti Allah, Gusti Allah gak disungkan nang dhewe engko gitu. Lah gitu. Iki maca ngono ae. Hadas besar nanti ada pembahasan di sini. Hadas besar itu pokoknya gak oleh nyekel, gak oleh apa namanya megang, tapi nek jenengan hafal boleh, sama. Nek jenengan hafal boleh. Mushaf kayak tadi mang hadas besar tapi pakai buku tahlilan misalnya boleh. Cuma nggih apike mang apike. Wong iku kalame Gusti Allah nggih. Apik ya kita dalam keadaan suci. Awak dhewe mikir ngeten lho. Mosok gak disungkan nang Gusti Allah. Golek Gusti Allah gak disungkan. Fatkurni atkurkum washkuruli wala takfurun. Iling nang aku, maka aku iling awakmu. Dirasa Gusti Allah. Maka kita iling dengan tata cara yang baik kan saya. Gitu. Momene tahlilan. Maca Yasin, sing berharap itu doanya nanti kita sampaikan. Gitu. Allahumma taqabbal wa ausil sawabana ma qara'nahu minal Qur'anil azim. Wah, muga-muga sing kula waca niki disampaikan pahalai datang si mayit. Kita dalam keadaan gak duwe adab maca ngono kaya wong ngono wa ausil sawabana yo mbuh diterima mbok ora nggih. Dhewe mbuh diterima mbok ora. Maka sebisa mungkin usahakan semaksimal mungkin. Hanya lek gak iso ya wis ngoten lho, enak to. Usahakan semaksimal mungkin nek gak iso ya wis, selesai. Niki wa yahrumu alal junubi dan diharamkan ing atase wong sing junub niku sitatu asya 6. Salat, tawaf, masul mushaf sama wa hamluhu nggawa. Walubtu fil masjid meneng nduk jero masjid. Berarti misalnya ana wong itu hadas besar meneng di masjid ndak boleh gitu, ndak boleh. Wa qiraatul Quran, maca Quran, sama orang haid juga begitu, sama. Orang haid di sini disebut gak boleh bahkan lewat nang ngarepe musala atau masjid zaman biyen.
Kenapa? Ditakutkan, jangan biar kan nggak ada teknologi nih, netesnya darah di sekitaran masjid. Saiki kan wis macam-macam ono kula lek ndelok teng TV bersayap lho, ono sing bersayap barang nggih. Iki apa bentuknya bersayap iku lho. Sama orang head sama, cuma biyen gak oleh liwat ngarep masjid, sekarang ya boleh karena sudah aman. Sudah aman. Pun nggih, clear? Alhamdulillah. Ini kula sengaja udan-udan eman kula ngoten muga-muga niki ada asal istiqomah nggih. Pun istiqomah. Mungkin jenengan istiqomah ngeten niku mungkin kula critani mungkin lek wae pas Fatihah. Kula critani nggih. Sangu jenengan mungkin sing gawe liwat Siratal Mustaqim ini ngeten iki. Siratal Mustaqim medeni tapi wis engko ae. Tapi niki sangu, salah satu sangu jenengan lolos Siratal Mustaqim. Udan-udan wau kula eman lah. Mesti mumpung semangat. Kula nggih sengaja gawe putih-putih. Engko ben ketemu kok kula gawe ireng wedi engko tapi wae iki sesi jenar iki mboten. Kula nggih seneng klambi putih seneng. Cuma biyen kula iki gak pati ya napa nggih saken bojo kula. Gawe putih kan sekali kan diumbah. Engko tuku rinso nggih larang. Kula gak pati duwe biyen. Nah, gitu. Makanya seneng gawe ireng-ireng klosotan ngoten. Ya aku kula sengaja dadi mungkin lek ben wis gawe ireng maneh gak kaget kan. Oh iya wis tau gawe putih ngoten nggih. Dadi mboten kok kula niki wah iki aliran napa iki mboten. Kanjeng Nabi sederhana. Nggih pancen dawuhe Kanjeng Nabi seneng putih, tapi Kanjeng Nabi seneng ireng. Kanjeng Nabi nggih seneng abang. Sing gak seneng Kanjeng Nabi niku sing mengganggu apa niku konsentrasi. Misalnya salat ning ngarepe iki ana tulisane misalnya kerja keras demi janda sebelah lah biasanya di truk-truk lho tulisannya di truk kan ngoten kerja keras demi janda sebelah lah digawe di kaos lah wong salat kan maling guyu itu yang ndak boleh pun ngoten mawon gede-gede muga-muga dhewe sinau ngeten iki angsal ridane Gusti Allah taala angsal barokah lan syafaate Kanjeng Nabi mugi-mugi dhewe diakui dados umate lan dislametaken fid dunya wal akhirah. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimatihi. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin.